Inilah 3 anomali yang paling ditakuti balerina Capuchina. Bener banget bang, aku takut sama 3 anomali itu. Yang setuju aku anomali paling cantik, like dan subscribe dong. Balerina, kenapa kamu takut sama anomali Walid? Dia kakek genit yang suka menggoda wanita. Dia selalu bilang Walid nak Dewi boleh, padahal sosis dia udah layu. Apa? Sosis Walid kayu? Oke, selanjutnya anomali Dontol. Si Dontol itu beban dan gak bisa apa-apa. Aku takut jadi temennya karena si Dontol selalu bikin susah. Terakhir anomali tak tata kota. Ini adalah anomali paling banyak dosa